Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing ah hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh laih dơ̆ng hăng tơlơi čar tač rơngiao yua hơget ƀu thâo đĭ pơyar ôh amăng tơlơi hơdip tui ƀơ̆ng laih dơ̆ng ƀu thâo tơblang kơ ană ƀôn sang hăng ană kring kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah mơi mă, hmâo dua čô kơ tơlơi ñu iâu ƀing mă bruă amăng akŏ ƀôn gum tơpul Yuan mơdah kơ tơlơi keh găl. Yua anŭn ñu arăng dŏ chỉ trích ñu, ană ƀôn sang ñu ƀuah, hiư̆m pă lĕ čar Campuchia ƀôdah Lào, lu čar mơkŏn. Hoa Kỳ ñu chấp nhận kơ tơlơi pơhuĭ ƀơ̆ng ñu tŭ ơm bĭt tơlơi đĭ pơyar laih dơ̆ng thâo sĭ mơnia djăp mơnơ̆ng mơnuă. Pơ sa čô riêng kơ lŏn čar Việt Nam. Đảng ta ñu, thể chế ta ñu, yua hơget ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Yua hơget arăng ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ñu met wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun blung hlâo kơ mơi bơni ta ar ƀan ih ta ƀă plơi, ta ih sem dlăng, đa dŏ pơ Mi, đa dŏ Việt Nam, đa dŏ kơdŏp, đa dŏ lu anih mơkŏn. Ană jing čơrê đe pơhnar đuaĭ yua čơlah čơlung. Tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna hơdip kiăng djai, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna ƀu thâo kiă kriê ôh. Yua anŭn đuaĭ ta ƀan ih ta ƀă plơi. Anŭn mông anai hrơi anai kơ mơi tlam anai mơi mơdah ƀiă hrơi mơnit mông anai. Kiăng ană ƀôn sang ta sem dlăng. Ta dlăng, ƀu djơ̆ mơ̆ ta dlăng kiăng kơ mơak, ƀôdah ta dlăng kiăng kơ abih hrơi, ƀôdah ta dlăng kiăng kơ thâo krăn đôč. Brơi ta dlăng lĕ thâo pơyên tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă kơbiă phŭn akha ñu pơrai kiaŏ prŭng tơpul đaŏ, laih kiaŏ pơrai kơ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Mrô tlâo, yua hơget arăng ƀu tŭ ư ôh lŏn čar ñu pơhuĭ ƀơ̆ng đĭ. Laih yua hơget dram gơnam ñu sĭ dram gơnam čar arăng, arăng ƀu tŭ jum ôh. Anŭn met wa, kơ mơi tlaih čun ƀiă hăng tơlơi anai brơi ană ƀôn sang sem dlăng. Laih dơ̆ng ta lăng anai lĕ brơi ta thâo pơyên. Tơdah ta dlăng mă dlăng kiăng mơak đôč ta ƀu thâo ôh hiư̆m pă Yuan ñu jing. Ta lĕ Yuan tơdui đôč. Laih tơdah ta dlăng ta ƀu hmâo pơklă ôh. Tơlơi hiư̆m pă Yuan djăp anih ñu nao, ñu nao čar Mi tui anŭn lu arăng tŭ jum kơ ñu. Ta ƀu hmâo ƀuh hiam, ta ƀuh tơ anŭn ta kơnơ̆ng ih ƀuh. Samơ̆ ih ƀuh lĕ ih khŏm hmư̆, hmư̆ lĕ ih khŏm thâo. Anŭn kah tơlơi thâo krăn kơ bruă ta hmâo rŭng ôh, hmâo huĭ ôh, kơ tơlơi Yuan ñu ngă kơ ta. Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi tui ôh. Wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă yua hơget đu lu yua dah lu ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang Đêga ta lĕ Mi tŭ gum nanao kơ Yuan. Anŭn anai Yuan ƀlŏr kơ adih kơ anai Yuan Mi tŭ gum nanao tŭ djru anai kơ prăk kơ ñu mơ̆n. Tŭ hiăp mơak kơ ñu mơ̆n. Anŭn mơi mơdah anai lĕ mơi ruai hmâo tơlơi video ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Kơ mơi tlaih čun ƀiă kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ Mi ñu mơak hăng Yuan, ƀu djơ̆ Mi ñu tŭ jum pơyơr mơnơ̆ng mơnuă kơ Yuan ôh. Mi lĕ ñu mă bruă lĕ brơi hăng tơlơi čar ƀơi ñu ka thâo lu ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu pơkơnap amăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Laih dơ̆ng Mi, chiến thuật Mi lĕ ñu brơi ană ƀôn sang, rin ƀôn ană ƀôn sang ur krao. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Mi ñu can thiệp vào. Tơ anŭn rah. Anŭn ƀu djơ̆ ôh arăng ƀu brơi pơdrŏng, brơi pơdrŏng samơ̆ brơi pơdrŏng anŭn mơnơ̆ng mơnuă arăng ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă hiư̆m tŭ yua hiư̆m thâo đĭ pơyar ană ƀôn sang. Mrô sa yua kơ kơna ñu hơdip ƀu thâo djơ̆ ƀu tơpul ƀôn gum ôh. Anŭn yơh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă ñu iâu. Yua hơget Đảng Cộng sản Việt Nam ñu iâu tŭ djă thể chế tơ ñu anai. Anŭn rah brơi sem dlăng ƀiă. Nó là thị trường lớn nhất trên thế giới bây giờ. Trong khi Việt Nam mới chập chững bước vào hòa nhập với thế giới gần đây thôi. Hoàng Việt này, thì để mà nền kinh tế Việt Nam nó mở và nó giống như là của Hoa Kỳ là câu chuyện không thể có. Thế thì ngay cả thể chế cũng vậy. Cái thể chế của Việt Nam nó cũng khác Hoa Kỳ. Và cái điều này thì không thể có sự thay đổi được. Vì ngay kể cả trong nhiều cái giới chức cao cấp của Hoa Kỳ và kể cả trong cái chuyến đi của Tổng thống Biden năm ngoái, tháng 9 năm ngoái đấy, thì cũng đã tuyên bố rất rõ là tôn trọng cái thể chế của Việt Nam. Và chính vì vậy cho nên là cái việc mà để mà thay đổi hoàn toàn theo những của Hoa Kỳ là rất khó. Nhưng mà chúng ta có thể nhìn xem lại là tại sao những quốc gia như Campuchia, như Lào vẫn có thể, Hoa Kỳ vẫn có thể công nhận làm nền kinh tế thị trường hóa. Thì tại sao Việt Nam lại không được? Đó. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ah, ta kơnơ̆ng, ta kiăng tơm Yuan pĕ kơnơ̆ng đặt câu hỏi. Kơ tơlơi ta kơsem lăng, nhìn nhận kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ čar Campuchia, Lào hăng tơlơi arăng quốc tế chấp nhận mơ̆ kơ tơlơi dram gơnam, lu mơnơ̆ng mơnuă hăng tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Pơ yua kơ Việt Nam yŏng păk biă. Tui hăng Tổng thống Joe Biden trŭn tuần blan tơpăn hlâo dih, tôn trọng thể chế của Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn là quy tắc sang ƀơi ñu khŏm nao, ñu khŏm tui gưt lĕ sang anŭn. Khŏm lŏ gŭ kơ sang anŭn. Yuan Cộng sản Việt Nam Hà Nội trŭn pơ Mi ăt dŏ tui gưt lĕ phiăn Mi mơ̆n. Samơ̆ kơ bruă ngă anai arăng dŏ tui sem lăng mĕt wa. Ƀuh Tổng thống Joe Biden ñu trŭn hiư̆m pă. Kâo trŭn, ñu kâo tôn trọng thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n, ih ƀuh yơh. Yua mơ̆ ñu lĕ gih lui đảng kơ anai kâo ƀu kiăng ôh, hmâo. Anŭn arăng lĕ yap lĕ chiến lược chính trị và kinh tế. Yua anŭn tơlơi anai lĕ pih pang bruă anŭn tui Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng kiaŏ mơsĕ hăng tơlơi Mi, tơlơi pih ƀơ̆ng anai dih, kiaŏ tơ čar arăng vươn lên, ƀu dưi. Yua hơget ñu ƀu dưi thể chế, ñu ƀu thâo plih ôh či. Yua hơget ñu ƀu thâo plih. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ƀiă anai. Là cái câu chuyện mà cá nhân tôi nghĩ là như vậy. Dạ vâng. Dạ, tôi xin có ý kiến thêm là như thế này. Thật ra chính cái việc mà giữ cái thể chế xã hội chủ nghĩa thì sau đó Việt Nam họ đặt ra những cái sự giới hạn, mà cái sự giới hạn này nó trói chân chính họ. Ví dụ như là, lấy ví dụ như vừa rồi anh Hồng Việt có nói về vấn đề đối với Lào chẳng hạn. Ih ƀuh laih. Luật sư Đỗ Đình Mạnh ñu ră ruai thể chế, či kơ ñu pô ƀu hmâo pô lơi ôh či. Anŭn thể chế lĕ ñu tui giữ đảng ñu, giữ chức, giữ quyền ñu, ƀu kiăng hmâo kơ tơlơi tự do ôh či, tŭ krư̆ măng ñu pô. Djai ñu pô yơh. Ih ƀuh yơh. Tŭ krư̆ ñu pô, mă khuă kă kơčăp tơngan, mă hrĕ, čao tơkai, čao tơngan kơ ñu pô, anai yơh. Ƀu kiăng pô dih pô anai ôh. Yua anŭn mơ̆ng Lào, Campuchia, yua hơget arăng tŭ ơm bĭt. Samơ̆ arăng lĕ, ƀah arăng lĕ. Kơ bruă mă laih dơ̆ng Đảng Cộng sản ƀu thâo lui ôh, arăng ƀu lui ôh. Samơ̆ bruă ngă arăng lĕ đa đảng laih, tự do. Anŭn yơh ñu djơ̆ hăng luật quốc tế, arăng pih ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn yơh pih pang bruă tơpul ta lĕ sum ao čŭt anai, ƀu ăn thua sum ao čŭt anai, ƀu hmâo tŭ anai yơh. Tăp năng ƀu djơ̆ tui hăng Đảng Cộng sản tui ñu čŭt sa ao ñu ngă kiaŏ tơ ao anŭn kơnơ̆ng anŭn mă bruă kơnơ̆ng tŭ họp đôč ñu tui mă čŭt ao, ao ñu anŭn hmâo tŭ anŭn. Samơ̆ anŭn mă bruă ñu kơ tah, ƀu brơi huĭ hlŭ ñu lĕ. Samơ̆ arăng lĕ pha čar arăng. Čŭt ao đảng tơ mơ̆, samơ̆ tui anŭn mă bruă tui či krŏk. Yua mơ̆ dêh. Tăp čang tăp năng čoh lŏn mă arăng tui. Ƀu hmâo pha ria lĕ kơ hmâo tŭ Đảng Cộng sản anai Việt Nam. Thực hiện kiaŏ đảng tăm yơh. Samơ̆ anŭn lu đảng, ƀu djơ̆ sa čô Đảng Cộng sản ôh, tui djă Việt Nam ôh, djă Đảng Cộng sản, djă Đảng Cộng sản anai. Ƀu djơ̆ sa Việt Nam ôh. Lu čar pơkŏn, samơ̆ čar pơkŏn, pơkŏn arăng anŭn kơnơ̆ng ao đôč, arăng čŭt ao đảng, samơ̆ bruă mă arăng lĕ ñu pha ria yơh. Ƀu yơh. Ƀơi anŭn Cộng sản lĕ Việt Nam anai ñu thua ƀơi anŭn. Jing čar arăng ƀu ƀơ̆ng ôh. Kơ tơlơi ñu ngă hơdip anŭn. Ñu giữ thể chế. Ôh, sơkăn lĕ anai, yua kơ ñu pô đôč, ƀu hmâo pô lơi ôh. Tơpul ao anai, đảng lĕ tức là hmâo tŭ ao. Pơ arăng hmâo Đảng Cộng sản mơ̆, yua hơget arăng tui pih ƀơ̆ng đĭ piar. Yua hơget pă nao čar arăng, arăng lŏ gŭ anai dih đĭ piar ană ƀôn sang plơi pla. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiaŏ tui đảng kơnơ̆ng čŭt ao ñu đảng ñu anŭn yơh. Kơmpŭ kơ đảng ñu anŭn ƀu dưi mă bruă ôh. Ƀu dưi mŭt pô dih, mŭt pô anai ôh, đảng ñu anŭn. Ih ƀuh. Hmâo tŭ ao ñu anŭn, ƀu dưi anai čoh hmua ta, ƀu dưi ngă kơ ta čŭt ao anai yơh. Anŭn kơ hmâo tŭ ta čŭt biă. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ anai dơ̆ng, kơ tơlơi video. Lào có một cái thể chế tương đồng với Việt Nam, nhưng mà ít nhiều thì họ không áp dụng những cái khái niệm mà nó trói chân họ. Cái điều đó nó khiến cho nền kinh tế của họ nó thoáng đãng hơn, nó cởi mở hơn. Việt Nam thì vẫn giữ những cái điều đó, ví dụ như là thật ra chúng ta vẫn muốn theo đuổi một nền kinh tế thị trường đúng nghĩa, chứ không phải là có cái đuôi xã hội chủ nghĩa để làm gì. Nhưng mà dường như là những nhà lý luận Việt Nam muốn giữ cái đuôi xã hội chủ nghĩa để bảo đảm là cái ý thức hệ nó không bị phai nhạt, đi đúng hướng. Cái đó là theo quan niệm của họ. Nhưng thật ra theo tôi thì chính cái điều đó nó đang giống như là lấy đá để ghè chân vịt. Nó giới hạn đi rất là nhiều cái khả năng của nền kinh tế Việt Nam. Tôi đánh giá nền kinh Anŭn ñu hmâo pha ria ôh, ñu lĕ lơi đá, anŭn mă pơtao anŭn tơm pơgăn hĭ ƀu brơi đảng ƀu thâo pơpơ̆ hlơ̆ tah. Hmâo ao anŭn kơ čŭt anai hơnih ƀu dưi tơbiă hyu, ƀu dưi mă bruă či krŏk anai, ƀu dưi čuă ngui anai, kơnơ̆ng čŭt ao đảng ñu anŭn dŏ giữ thể chế đảng ñu anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ Lào, đảng mơ̆n, đảng cộng sản mơ̆n. Anŭn yơh, pơ Campuchia đảng cộng sản mơ̆n. Tŏ hmâo tơ đảng Lào ƀing ñu sa đảng, pơ Campuchia ñu hmâo đa đảng anŭn yơh, Campuchia. Yua hơget arăng tŭ ơm pĭt, pơ đặc biệt Việt Nam ñu yua hiư̆m pă kơ biă tơlơi anai. Ơ ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn ih mơi tlaih čun biă kơ tơlơi yet lĕ anai, ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi đảng anai lĕ, brơi ta thâo pơmĭn kơ tơ ñu, yua hơget arăng tŭ jum kơ ñu. Anŭn brơi lăng biă kơ tơlơi video. Kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế Việt Nam hết sức là năng động nếu như được cởi trói, chứ không bị giới hạn bởi những cái khái niệm về ý thức hệ nữa. Anŭn Việt Nam hă anai tơdah ñu thâo phư đảng ñu anŭn lĕ, ñu thực hiện Việt Nam lu mă trong drŏng. Djăp dram gơnam, kơyâo pơtâo, leh mah, leh pơsơi lu mơta Việt Nam, hàng hóa lu mă. Yua dah ană Việt Nam lĕ mơnuih ñu lĕ pui ƀơ̆ng ñu yua pral dal, leh dơ̆ng lu mơta ană ƀuôn sang ñu rơgơi. Tơlơi tri thức ñu đĭ pia tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi mă bruă, tơlơi anai dih anŭn pral mă Việt Nam. Samơ̆ či ƀu đĭ pia či ƀai chính đảng ñu anai yơh, ƀu thâo đĭ ôh. Ană ƀuôn sang tŭ ană ƀuôn sang kiăng kir. Tŭ ană ƀuôn sang hmâo mơnơ̆ng mơnuă, tŭ ană ƀuôn sang kiăng rơgơi. Ƀu brơi ôh či. Ih thâo kra dêh khŏm đóng thuế tơ ñu mơ̆, ih tŭ kra dêh. Ih thâo kra phao ñu khŏm mă. Nơ klư̆ ih mơ̆, ñu brơi kơnơ̆ng sa đảng ñu anai ih dưi ngă. Rơngiao ană ƀuôn sang ƀu hmâo dưi ngă tơdah. Hlơi tơdah ană ƀuôn sang ngă kơ ih ñu mă krư̆ ih. Ană ƀuôn sang tơdah đĭ tơlơi soh sat ñu mă krư̆ ih. Yua anŭn mă pơmŭt kơ đảng anai mĕt wa. Tlaih čun tơm anŭn bơni ayŏng adơi ƀuôn sang, khŏk ană ih săn blang, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, tlaih čun kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam pơmŭt. Arăng đảng cộng sản mơ̆ arăng đĭ piar, pơ ñu hiư̆m pă thâo đĭ piar. Anŭn ayŏng adơi ah, rơkâo kơ pap kơ ih mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, mơi tlaih čun biă kơ tơlơi yet lĕ anai, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi Jrai News Free krăp hrơi mông anai. Bơni ta ƀă anih rơbâo plơi.